Boa noite. Ah. Boa noite, boa noite, boa noite. Ah, boa noite Cabo Verde, boa noite Merca, boa noite nhos tudo. E N sa N sa ku sodadi nhos. N sa ku sodadi nhos. N gosta di faze live. N staba un poku afastadu di redi sosial dividu a txeu atakis ki N ten stadu ta sufri. Apizar ki N ten maioris fans du mundu, N ten maioris adivogadu du mundu. Obrigadu nhas fans ki senpri ta difende-m. N sta li pa N fla nhos ma N traze más un notísias boas. Ok, N sta kontenti pamodi N traze nhos notísias boas. Nhos partilha live sima nhos ta partilha kes kuzas negativus. Nhos partilha live, nhos partilha pa txiga na ovidu di tudu algen. I pa nhos odja modi ki Deus é maravilhozu. Pa nhos odja modi ki Deus ta faze se mundu. N kumesa kel projetu li di di djuda Sonsenti i ninhun mumentu N ka sabia, N ka tinha noson ma kel ma kel projetu ta baba ton lonji, ma nu ta konsigiba tantu dinheru na kabesa di ningen. Nton, kuantu más algen fika ta manda dinheru, N kontinua ta pidi. N fika sima ki N sta na konpitison ku otu algen. Nton, N fika tudu dia ta faze live, ta faze vídiu, ta influensia pesoas, ta briga ku Tininhu pa Tininhu post, ta manda kes nhas amigus influenti, ta ba ta bai pa ben más. Foi nice nu konsigi tantu dinheru. Foi nice. N da nha másimu, nu konsigi. I kuandu N ba pa Son Visenti pa N ba djuda pesoas, N da nha másimu tanbê. Bu sta ntende? N da nha másimu i i pa N fla nhos, nen sénpri u másimu é sufisienti. Pamodi na vida sénpri bu ten ki da más di ki másimu. Pamodi ô ki bo sta ta da másimu, sta algen ki sta da se másimu. Nton abo bu ten ki da másimu. Má di kualker manera, obrigadu tudu algen ki ta kritika-m, obrigadu tudu algen ki ta apoia-m. I sô pa N fla nhos ma N ka sabe modi, N ka sabe kuzê ki kontise i. N adisiona Nivaldo, Nivaldo manda-m uma mensajen, mi ku Nivaldo nu fika ta papia, N koba Nivaldo, N diskuti ku Nivaldo, N splika Nivaldo tudu kuza, N papia ku Nivaldo tudu manera, el fla-m ma el ten ruspetu pa mi pa tudu kel ki N ta faze. N intende mi ku Nivaldo di mesmu manera ki N fala ku Suká. N fala ku Suká, N fala ku Rusu, N fala ku African Queen, N fala ku Katia, N fala ku txeu pesoas. N fala ku Yuka Barros, e N fala ku txeu pesoas. N toma un disizon di bai odja kes kontentoris, di bai analiza tudu kes material ki sta na kontentoris. di bai paga pa kes kontentoris bai Kabu Verdi. Motivu numeru 1, a partir di mumentu ki algen ben ku ruspetu, nhos ta fala ku ruspetu. A partir di mumentu ki orgulhu fika di ladu, ami N ka ten ki fika ku orgulhu pamodi dinheru ka di meu. Dinheru é di prujetu. Dinheru é di projetu ki mi N pidi pa N djuda Son Visenti. I tudu algen ki sta na Son Visenti, sénpri N promete nhos manda nhos kontentoris. I i sta pesoas li ki tene kontentoris. Txeu algen kritika, txeu algen manda bóka. Obrigadu nhos tudu ki manda bóka, obrigadu nhos tudu ki kritika. I ami ku nha konsiénsia, ô ki N pui nha mô na konsiénsia, N ka pode fika ta pensa na ken ki manda-m bóka i nen pamodi tudu algen sta ta elojia-m ma N ka debe djuda. Sta txeu algen ki sta ta prisiza di ajuda. Sta txeu algen ki sta prisiza di ajuda na Sonsenti. I pamodi pesoas sta ta prisiza di ajuda na Sonsenti, N sta paga kes kontentor. N sta paga kontentor purki pesoas prisiza di ajuda. Oi! Nou! N sta paga alguns kontentoris, N sta bai analiza pesoalmenti, N sta paga. I N sta bai Son Visenti otu bes. N sa bai Son Visenti otu bes. N sa ba kunpra material skular pa tudu kes jovens, studantis mas nisisitadu. I N ta kontinua ta prokura pesoas nisisitadas pa nu djuda. Pamodi grasas a Deus ami N ka meste dinheru di ningen. Ami uniku kuza ki N meste é pesoas pa orienta-m, pa konversa ku mi, sen julga-m, sen fala asnera, pa bu konvense-m ku palavras modi ki N pode djuda. Konversa ku mi. Ka meste txoma-m di ladron, txoma-m di bandidu, txoma-m. No! Konversa ku mi. Ami é ka donu di mundu. Sa pesoas la ki prisiza di ajuda i nho nho sta la ta txoma-m di ladron. I N konsigi tudu kel ajuda li ka pamodi ami é famozu, no. É pamodi pesoas ki djuda, es konxe-m. Es konxe nha karáter. Jorge Lopes da-m 5 mil dóla pamodi el konxe-m. Zé Luís da-m 4 mil dóla pamodi el konxe-m. Otus amigus da 500 mil pamodi es konxe-m. E N sta kontenti, N sta filís. Dja N ta tra más un pézu riba nha kósta, N ta tra más un preson riba nha kósta. E N ben di Sonsenti sugunda-fera i kinta-fera i nhos staba ta atakaba mi. Sô pa nhos ten noson, oji N fika ku nha fidju di sais óra palmanhan ate duas kuatu óra tardi. N ten fidju pa N da atenson, N tene nha dedu ki dja N tra kuza, nha dedu dja sta midjór, N ten nha mudjer pa N da atenson. N ten sénas na tribunal pa N rezolve ki N djuntadu nel. Nton, N tinha ki binha Mérka, N ten nhas iventus pa N faze, bu sa ntende? E ka meste julga, ka meste akuza, bu sa ntende? E Ya, mano, N sta na kaza, da-m fala na kaza. Oh, só pa N fla nhos tanbê ma N tene kamiza di seleson di Kabu Verdi. Só pa N fla nhos ma N tene kamiza di seleson di Kabu Verdi. N ta aproveta kel audiénsia li pa N fla nhos ma ma N tene kamiza di seleson di Kabu Verdi ta bende. Só mi ki tene, ok? Ma é orijinal, ah. Camisa di seleson di Cabo Verde ken ki meste kumpra ano nu sa hustle ok si N sa ta roba dinheru so senti N ka sa kumpra camisa pa mi bende pa mi rabende nhos oia li ken ki meste camisa di seleson di Cabo Verde N tene mas di 50 na caminho ta ben tudu pa mi bende si mi era ladron N ta furtaba ma N ka furta bon. Mas Deus é grandi. Obrigadu tudu algen ki sta djuda Soncente. Nu djunta mon, ok? Nu djunta mon. E ya, ken ki meste kamiza fala ku mi na privadu. E kualker pesoa ki tene ki tene ki tene material pa doa pa Son Visenti, Si nhos tene kuzas di kualidadi, nhos entra kontatu ku mi. I tanbe N kre faze, N kre faze alguns konpras pa N manda Son Visenti. Dja sta bon di da algen parasetamol. N sta bai kunpra Tylenol, N sta bai kunpra. Tudu kes ramedi ki ten na Merka pa dor di kabesa, dor di denti, N sa kunpra, N sa poi na kontentor. N sa ba kunpra kes kuza di liga mo. Nu sen faze un kontentor bunitu. Nu sen faze un kontentor bunitu. Bu sa ntende? E, bon, en relason a pesoas ki ta fla-m si, oh, kuantu ki foi gastadu? Uh, ainda N sa ta apura tudu kuza, ainda N sta na trabadju. So kuandu trabadju tirmina ki N ta ben da konta pa nhos, ki N ta ben da konta pa povu, i N ten ki ben da konta pa justisa, o N ten ki ben da konta pa pa income tax, pa tudu kuza. Kel mesmu algen ki ta trabadja ku Zé Luís, El ki ta trabadja ku mi, na fin ta ben ten tudu konta. Nha foku gosi li é ka da nhos konta, nha foku gosi li é trabadja. Bu sa ntende? Uh, uh, e N sa ta trabadja e dja N kaba ku kel GoFundMe pamodi kel GoFundMe staba ta bai bunitu. Mas alguns algen fika na monti fasentura, N kaba ku el. N ta atxaba ma nhos manda-m boka mutu sedu, nhos prisipita ku manda-m boka, pamodi N txiga dia un, nha pikena faze anu dia 5, N txiga Merka dia un, amor dia un o dia dos ki N txiga? N txiga Merka dia dia 2, dia 1 parse-m N ba New York dia 4, nhos kumesa fla-m ma N ba uza dinheru la Nova York. Nhos kumesa akuza-m na 2 dia. Minis, amo mi ba New York é sima N sai di txada ba Várzea. Bu ntende? Ami só féria na Portugal dja N bai 18 bês. Ami Kau Verdi dja N bai más txeu ki ba Boston. Ami é más faxi N ba Kabu Verdi di ki N ba Boston. Ami N gosta di viaja, ami ta faze dinheru txeu. Bu sa ta ntende? Si un algen ta kunpra un kamiza 50 dóla, el ta ben bende-l 70 dóla. É un algen ki krê trabadja, ki krê hustle. É ka un ladron. Si algen ta kunpra kamiza 50, el ta bende 70, el ta kunpra 50, el ta bende 80. É ka un algen ki é ladron. Ami N sta li ta buska vida. Mi dés ki N ben, N bende kamizola, N bende tiketi, N bende kel-li pa N buska vida. Ami tudu kel ki N ten é klaru. Bu sta ntende? É tristi. Nhos ta fika ta masakran. Pamodi ki Luís Gomes repórter ki sta la Son Vicente, el é omi ki más gosta di Son Vicente, pamo ki el ka ta manda-m boka? Bu sabe pamo? Eu oian tudu dia trabadju ki N sta fazeba, eu odja N ta da nha máxima, eu odja N ta fla si, rapaz, Ó, ó manu, ben na nha porta bu konku. Rapaz, nu ten ki gasta dinheru, nu ten ki faze konpras. Bu sa ntende? E dipôs pa nhos ben fika ta txoma algen di ladron, monti di nhos. É klaru ki ten uns algen ki ki é invejozu, ki se ba sta sertu ô sta eradu, es é invejozu. Mas pa fika ben klaru, Sa pagadu kontentor pamodi 3 motivu. Kes pesoas ki staba ta manda-m boka fala ku mi dretu, nhas amigus da-m konsedju fala ku mi dretu, N prisiza tra kel dinheru, N prisiza di resibu, 1. 2, pamodi N tene dinheru pa djuda Son Visenti, 3. Pamodi pesoas sta la Son Visenti, ami N ten ki djuda. Ami N ka pode fika li ta diskuti ku pesoas. Ami N ten ki djuda. Ami N ten ki djuda. Ami N ka pode fika li ku nha orgulhu. Oh, N ka sta djuda pamodi es sta manda-m boka. N ka. No! Orgulhu ka ta leba-nu nun kau. Orgulhu dimás é pekadu. I dia ki bu roba dinheru di algen, akridita, bu ka ta ten pas. Bu konsiensia ta peza-u ti bu móre. Dia. ki bu roba dinheru di algen, bu ka ten pas na bu vida. Konta, N sta ben kria más un konta separadu di nha konta, ki kel dinheru di ajuda ta fika na kel otu konta, ka ta fika na nha konta. I banku, tudu ta odja kantu ki mi N tinha na banku antis i tudu kel ki entra i tudu kel ki gastadu. Yuka, ben trabadja ku mi sin. Yuka, no, N sta ben djobe kes kontentor. Yuka, N sta ben djobe kes kontentor. N ta djobe alguns kuzas dretu na kontentor, N ta manda kontentor. Dja obi nha manu. Sima bu flaba mi, sima munti algen dja fla-m, N ten ki ba djobe kuzê ki sta na kes kontentor, pa N ba djobe tudu kes ki é di kualidadi, pa N paga pa bai Kabu Verdi, pamodi sta pesoas la na Kabu Verdi ki ainda precisa di ajuda i pamodi N tene dinheru di ajuda. I N prometeba kontentor tanbê. Nton, N uza txeu vês kel palavra kontentor. Nton, agóra txiga óra di manda kontentor. Ok? I dia 5 tanbê, N sta déntu Son Visenti. Déntu Son Visenti. N sta bai ajuda tudu skóla ku livrus, ku kadérnu, ku bata. I otu kuza, Moisés Luís ta poi un gaju di Son Visenti ma precisa di ajuda pa faze tratamentu. Ok, Zé Luís, entra em kontatu ku mi, N sa mandau dinheru tanbe pa djuda kel gaju. É kantu ki é tratamentu? Fala ku mi. I otus pesoas di Son Visenti, poku a poku, N ta N ta txiga na nhos, poku a poku nu ta djuda tudu algen. Ok? Kamisa Seleson di Kabu Verdi, so mi ki tene. Ken ki meste nhos txoma-m, nu sta djuntu. Un abrasu. Dja N entra em kontatu ku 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 minina ki tene kes kontentor. Talvês manhan mésmu N ba odja kontentor, djobe kuzê ki merese. Amor, ken ki sta liga-u? É Uber? Ah, é Uber. Bon, nhos fika dretu. Un abrasu. Deus ku nos, viva Soncente, viva Mindelo, obrigado tudo algen ki acredita na projeto, nu sta djunto. Yuka Barros, I love you. Yuka Barros, ami é bo ti fim do mundo. Ok? Nu sta djunto. Fui. Ken ki meste camisa seleção di Cabo Verde, manda mensagem na privado. Ok? Nu sta ben namora também, pamodi nu ten direito di namora também. Ok? Kuzê baby? Sa ben namora também? Obrigado puturuzinha, nu sta djuntu. Sa ben namora, pa omi ten direitu di namora também. Ok? Nu sta djuntu. Xa N torna ba liga dedu go, pa N ka ba Sonsente ku dedu si pa es ba pô-m ba trabadja. N ten ki ba Sonsente ku dedu kuzadu. Dja midjora, ok? Ah, nu ten ki agradese nha mudjer tanbe ki. Kenha? E manu, abri. Ô mano, mano, vou alguém na live também, mano. Vou alguém na live. Pá, camisola. Oh, mas à vontade. Eu vou alguém na live, vou com uma camisola na live. Camisola já sube. Camisola já sube. Calma, calma, calma. Camisola já sube. Di bo sala di riba. Di bo é kal? Large. Large. Ali li. Camisola dja subi, não? 80. Camisola gosta 80 dólar. Ya mano, si bu ka kre, ya mano, si bu ka kre, sai di li, bu bai djobi na loja, ou bai djobi la federason, bu bu da nha camisola. Ok? Inteligente. Não, camisola é si. Kes algen ki é riku é más karu. Pô, minis ali. Kel é original. Kel li ka ten na site di federason, ka ten online, ka ten nun kou. Só não sei lá. Ok? Só mi ki ten. Kantu, asi, pode bai. Pra tip? Não, tip ka meste tip não. Bu é só um ki sa kunpra, mo. Então ki meste, Ah, lembra bu ta kunpra, bu ta, bu ta ben Não, mestel. já que é X-large, então. A missão X-large. Abo keli ka ta bistil? N tene mas ta ben. Kamisa N tene munti ta ben na kaminhu. Bu kamizola, abo keli bu pode poi bu nomi. No, fa kualidadi, fa minis kualidadi di kamisa. No, pes odja ma é ka falsu. Pes odja ma é ka falsu. Olha li, olha li, mostra selu. Tudo li original. Bu sai li? Bu sai li? Mo camisa li é bonito gomo. Worth the price. Yo, ah. Bal, ta kumba camisa ki Cristiano Ronaldo ka ta kumba di Cabo Verde. Obrigado. Bom, minis, ken ki meste camisola, xa da publicidade. Mano, sai. Esse é o XL, bro. A sério. Sai di nha casa, uei. Esse é o XL. É, mano, essa lá está na caminho também. Olha ali. Camisola, tudo tipo. Nhos da fala ali. Brumejo. Olha ali. Ele keli ka ten oi ali. Keli é ka di China nou. Cabo Verde sa Copa do Mundo. Hoje n fala ku hoje n fala ku Félix Correia. Félix Correia di Lili, cabo-verdiano, ma bom ki tudo alguém. Nu sa nu sa paia tudo kes fidju português la, kes fidju cabo-verdiano ki nasce na Portugal, nu sa leba Copa do Mundo. Nha mano, kel-li manhan ka ten pa bende. É pamodi oji N ka sai di kaza. N fika ku nha fidju. Nha mano, X-large é mau gordu ka ten kamisa X-large. N tene ta ben, N tene ta ben. N tene dos X-large azul ta ben. Ah? Ya, nha mano, é bunitu sin. Imajina ku nomi go. Kel nomi, Seba. Manda mensaji na privadu. Nhos ben toma. Nhos país sa ba Kopa du Mundu. Hein? Nhos país sa ba Kopa du Mundu. Hein? Ya. Thank you. Mano ya kumpan dos. Eli. Bu meste kuze ku meste? Ok, essa lá então arranjou. Meste camisa. Nhos não fala. Cabo Verde riba lá. Fui.